Swastiastu. Titiang mawasta I Putu Nopa Danuarta. Titiang saking SD Negeri 2 Getakan. Pacang ngwacén puisi sané mamurda Ngwangun Bali. Olih I Putu Nopa Danuarta. Ngwangun Bali. Bali kocap Pulo Déwata. Bali kocap pusering pariwisata. Ajeg adat istiadatnyané. Ajeg budayanyané. Sasukat pandemi, Baliné mangkin sepi. Baliné mangkin cara mati. Punapiang mangkin niki? Akéh rakyat Bali nénten madué pakaryan. Akéh rakyat Bali kirengan pangupa jiwa. Sisiané nénten dados ngranjing. Kanti sirapa uyang paling. Iraga sapatutné bakti ring Ida Betara, laksanayang napi sané kaaptiang Guru Wisésa. Ngwangun Bali sané kreatif lan inovatif. Mangda jagat Bali suci lan harmonis. Oh, inggih, asapunika puisi sané aturang titiang. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas ampura. Om Santi, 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 Om.